Tulang. Jadi kan apa ini lagi? Kosong dia, Bang. Dibuat yang mana mau? Ya. Kalau tu lahuran teh. Sari matua ma ho da. Andor halumpang ma inna togu-togu balumbu. Saur matua ma ho. Togu-togu bupati. Horas ate. Di edanku, nuaeng horas ma hita eda. Ima disangkap ni anak dohot boru di hurianta. Ima tajalo nangkiningan, songon dia nangkiningan jamita ni pandita nangkiningan, anggiat ma tutu disahat hami tu borunta, tu parumaenmu dohot tu hulangku. Jadi di edanku, songon on eda, songon on pe rupani ulos on. Ipas ma ho eda. Tentu sehat ma ho eda. Io, parumaenmu. Na 7 taon on mardongan, nga iboto ho roha ni dongan na songon dia edanku. Jadi anju parumaenmu da edanku. Molo tung adong hahurangan ni parumaenmu da edanku, denggan dokkon, asa diboto ibana hahuranganna. Asa diboto ibana padenggan tu da edanku. Jadi tung songon on pe hurang ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Ba ganjang ma umurmu edanku, torop pinomparmu. Songon i ma sidohononku edanku da. Jadi manambai hata sian hita pasahathon pasangan hita. Di botongku, hami las rohanami. Alai molo mandok las dope roha ni ito. Baku boto tutu da, balus ni ito. Las rohanami, alai las dope roha ni ito. Na marlapatan. Ala holan helakon do anak. Ima las ni roham. Di ari manogot i nunga dijalo nasida pasupasu pardongansaripeon di bagas joro ni Tuhanta. Jala di tingki on pe nunga dipasahat hamuna adat tu hami, hulahulamuna marga Silaban. Hami pe pasahatonnami do adat tu hamuna. Antong itongku, jangkon ma borunami i gabe parumaenmu. Baen ma i donganmu mangalompa. Baen ma i donganmu marbada. Boto ito do donganmu marbada. Alai di bagasan holong pe na hudok songon i, ndang adong sadia dua. Ia memang imana do parumaenmu. Berarti imana do dongan. Sogot paduan donganmu marbada i. Alai di bagasan holong ma hamu, molo pe marbada i ate ibotongku da. Jangkon ma, jalo ma parumaenmi. Antong ito. Dison hupasahat hami ulos sitorop rambu, ulos siganjang rambu. Anggiat ma antong tininta ni ulaonta di bagasan sadari on, tu ganjangna ma umurmu ibotongku, tu toropna angka pinomparmu. Antong dohononnami ma songon na didok natuatua. Andor halumpang ma patogutogu ni horbo, andor hatiti patogutogu ni lombu. Nang saur matua ma ibotongku, paiduhut pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Songon i ma hata pasupasu sian hami ate ibotongku ate. Amang pande nami. Gabe, gabe. Naeng pasahaton ulos pansamot ma hami tu iboto nami. Baen ma amang pande nami na hombar tusi. Anggo urutan nami horas nami Simalungun. Emma tutu. Jadi, tapasahat ma ulos hela. Ulos hela do parjolo. Pasahat tu nasida. Sampe 7 taon hamu lelengna na mardongan i. Jadi na masibotoan, na masibotoan hamu na dua. Jadi masijuajua ma hamu. Sada do bulan disondangi do mataniari, disondangi do portibi on. Sada do mataniari disondangi do tongtong portibi on. Tung holan ho pe helangku nuaeng anak ni edangkon. Sai dilehon Tuhanta ma sondang na tigor i tu hita saluhutna. Ate da helangku da. Molo tung adong hasalahan ni borungkon, denggan do ingkon helangku. Songon i nang di borungku. Molo adong hahurangan ni helangkon, denggan do ingkon helangkon. Unang ingkon rimas ro. Nangkiningan nunga dipatorang pandita, gok las ni roha, dipinta na uli ma sude angka ulaonta sadari on. Jadi helangku, huboan hami do ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat ma tutu dilehon Tuhan ganjang ni umur di hamuna, di hita saluhutna. Torop pinomparmu helangku borungku, dilehon Tuhan. Adong donganmu sarimatua, sangap tu na marnini, sangap tu na marnono. Ditambai Amang. Jadi, manambai hata ni oma ate, guru ate, dohot di ho amang hela. Dua do sidohonon ni simatuangku. Na parjolo, ingot hamu hata ni Tuhanta na manogot i. Na pinasada ni Jahowa Debata, na so jadi sirangon ni jolma. Na paduahon, molo hubereng goarmu amang hela, adong do di Buku Ende. Sining do taendehon i. I ma na didok, gok las ni roha do ahu di ngolungkon. Molo gok las ni roha diboan ho amang hela di tongatonga ni keluargam, ndang adong na mandok sirang, ndang adong na mandok hata bada. I ma ate amang hela ate, pangke ma i amang goarmi di tongatonga ni keluargam. Ala ho tong anak sasada na tinibuhon ni namboru on di luar ni ibotom. Ho do na gabe martonggo. Baen ma gok las ni roha di tongatonga ni keluarga ni annon, ompu disi ma annon ibotongkon, nuaeng marompu disi ma ate kan. Jadi i ma baen ate amang bere ate. Jadi i ma di hamu na dua. Nunga dijalo hamu na pasupasu dongan saripeon i marhite naposo ni Tuhanta. Baen hamu ma i hata ni Tuhanta di tongatonga ni keluargamuna. Molo diulahon hamu na dua i, dapot hamu ma songon na didok ni natuatua, balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan, arimuna na dua do gabe sogot haduan. Molo olo hamu na masipaolooloan. Asa pinantikhon bujur ma tu topi ni tapian. Tusi helangku dohot borungku mangalangka, tusi ma tong dapotan parsaulian. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, toho di rondang ni bulan. Hupasahat hami ulos on tu hamuna. Sai sahat ma hamu tu parhorasan, sahat ma hamu tu na gabean, tongtong ma hamu na dua diramoti Tuhan. Songon i ma hata sian hami ate amang hela ate, sada nai tahe. Lupa hami nangkiningan, inang pe lupa mandok. Tubu laklak na tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Sai tubu ma di hamu anak dohot boru, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Amang pande nami. Pasahat tu nulis sira, baen inang na umpat. Di ho hela da, di jolo pasahat hami ma manggar hela. So tung diboan ho tu parjujian da, tu paradaton do borong. Molo adong maradat, maradat, anu maradat. Ndang olo marjuji tu na marsipeter. Memang lupa ngerak gerak. Horas, horas, horas. Tauduti ma amangboru. Gabe, gabe.